Rabitana. Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó axɔ́súzángbe, azǎn 4gɔ́ ɖo xwejísun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ní tunwun ɖě mi ná ɖɔ akwɛ́xó gbɔn nú asú mitɔn alo asi mitɔn bɔ xomɛsin xó ma ná wá ǎ. Hwɛ mɛ e ka nyí bélier bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ jí a nǎ kpé mɛɖé ɖo égbé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, wǎnyíyí mitɔn ɔ́, é ná nyí wǎnyíyí ɖagbe. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó sun ɔ́ ɖo ɖiɖɔ jí mì ná dó tagba kpɛɖé mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Mǐ ka gɔn énɛ́ ɔ́ ma ɖɔ nú mi ǎ. Hǔn mi ná tunwun ɖɔ jí azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ní lin tamɛ kpɔ́n ganjí ɖó azɔ̌ kɔn. Bó tunwun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná tín bɔ gǎn mitɔn lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, è nǎ yí gbe ná. Hwɛ mɛ e ka nyí agbozukanmɛ tɔn, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ sun e ɖo te ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, sun mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖɔ jí mì ná dɔn wǔvɛ́ kpɛɖé wá asú kpó asi kpó lɛ́ɛ tɛ́ntin. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, é ná nylá nú we ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ǎ. Bó ka ná ɖɔ ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó mi ná bló dɛ̌dɛ̌. Dɛ̌dɛ̌ bíbló mitɔn e ɖɔ planète e ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ jí mi ma nyɔ́ bló ǎ, mi ná tunwun hwenu e mi dó alɔ akpo mɛ bó bɛ́ akwɛ́ tɔn ɔ́ ǎ, bɔ é ná nyí axɔ́ bɔ mi ná ja ɖuɖu gbé. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖó nǔcikɔ ná wá, tafɛ́nmɛ ná sukpɔ́. Nǔ e ka ná zɔ́n bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è nǎ si kpé wútu tɔn wɛ nyí ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bó dɔ́ amlɔ hwemɛ, bó ní jɛ mɛ nú mi. Hwɛ mɛ e ka nyí hweɖobǔ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ planète Mars ɔ́, é ɖɔ nú mi asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó émí ná gɔ́ alɔ nú yě. Bó ná ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ kpódó xomɛsin kpó, zǐngídi ɖuɖu ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ná nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɖɔ xó ná miɖée nɛ́. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ bó nyí Gémeaux ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe wɛ ɖɔ hwɛ ní bló xɔ towe mɛ ɖó, bó bló zan towe ɖó, bó bló nǔ e ko nyí nǔ e bló xɔ towe sá lɛ́ɛ, a nǐ bló bǐ xwíí ɖó, bó cí xwíí, bó lin tamɛ ɖó hwɛɖée wú. Bó ka ná ɖɔ nyi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖě a nǎ sɔ́ ɖó te ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ta ɖagbe ná tín nú we ɖo égbé. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé. Nǔcikɔ ɔ́, é ná wá, è ka gbɔjɛ́ kpɛɖé ɔ́, è nɔ lɛ́ vɔ́ mɔ mɛɖée bɔ taglo mɛtɔn mɛ nɔ bɔ. Hwɛ mɛ e ka nyí agǎsá ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó ɖé mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖiɖɔ jí ɖó émí ná xlɛ́ nǔ gěgé mi, bɔ mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná ɖo te kpó nǔ mɔ̌kɔtɔn kpó. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bónú ayi mitɔn ní ɖo te. Asú kpó asi kpó tɛ́ntin e ma ɖo dandan lě jɛ́n ná nyí, ée è nǐ mɔ nú jɛ do gbɔn dě, è nǎ mɔ nú jɛ do gbɔn dɔ̌n ɔ́, è ɖɔ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ná ɖɔ nyi ɖɔ hwevɔ́ ɖésú ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bónú mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, mɔ̌ jɛ́n mi ná ɖo ganjí ɖo gbigbɔ mɛ ɔ́ nɛ́. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tɛ́nkpɔ́n bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí linlin ɖagbe ɖó mi ɖésú wú. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, è ma ɖɔ émí ná yi dě, émí ná yi dě, émí ná yi dɔ̌n ó, éeǒ, è nǐ kpé nukún nǔ ɖokpó kɔn, é ná wa ɖagbe nú mɛ. Hwɛ mɛ e ka nyí kinnikínní, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, xomɛsinsin asú towe tɔn alo asi towe tɔn ɔ́, é kún ná nyí nǔ bó ná jɛ jí nú we ɖěbǔ ɖo égbé ó. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ná mɔ mɛɖé bó ka ná yí wǎn nú mɛ mɔ̌kɔtɔn. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín mi ɖo égbé sín azǎn gbe, ɖó mi ná ba mi ná zán akwɛ́ wutuwutu, bɔ é ka ná nyí wǔvɛ́ nú mi. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖiɖɔ jí ɖó émí ná dɔn wǔvɛ́ kpɛɖé wá gbɛzán mitɔn mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Hwɛ mɛ e ka ɖo Vierge nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jí ɖó xomɛsinsin, zǐngídi ɖuɖu, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɖěbǔ kún kplá mɛ yi fí ɖé ó, ɖo asú kpó asi kpó sín dali ó. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ bó nyí Vierge ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó émí ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná hɛn nǔ ɖagbe wá gbɛzán mitɔn mɛ. É si nyí mɛ xóxó bɔ a ko tunwun mɛ ɔ́ ɖ'ayǐ, é ka si lɛ́ nyí mɛ yɔ̌yɔ́. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖɔ planète Jupiter ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ bɔ akwɛ́zínkan mitɔn ná jínjɔ́n ganjí, bɔ nǔ e ba mi ɖe ɔ́, mi ná mɔ gěgé yí, bó ná lɛ́ vɔ́ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Hwɛ mɛ e ka nyí Balance bó ɖo gbe mǐtɔn se wɛ din ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, ɖěe a nǎ lin nǔ kpɔ́n, ɖěe a nǎ lɛ́n nǔ kpɔ́n gbɔn ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ ɖɔ jí ɖó a ɖǒ ná lin tamɛ kpɔ́n wɛ cóbó ná ɖɔ jí ɖó éeǒ, nyɛ jɛ́n ná nyí dandan, nǔ ɖěbǔ ɔ́ nyɛ jɛ́n ná nyí dandan, é ɖɔ jí ɖó é kún wa ɖagbe nú we ó. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mi mɛ e ɖo tagba ɖé jɛ wɛ bó ɖo wǔvɛ́ ɖé mɔ wɛ ɖo wǎnyí sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun bo ɖɔ jí ɖó mi ná lɛ́ vɔ́ yi agbɔ̌n jí kpɛɖé, bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó ní é nyí ɖɔ mi ná mɔ mɛɖé wɛ, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná sɔ́ miɖée jó ná wɛ ɖɔ jí ɖó mi ní bló bó bló dɛ̌dɛ̌, bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun bo ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tín mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Nǔ ɖokpó ɖé mi ná bló wɛ ɖɔ jí nǔɖuɖu mitɔn mi ɖě bló ɖó ɔ́, ní nyí nǔ bó ná ɖo tají nú mi, bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mi mɛ e ka nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí mɛ gěgé ná mɔ mi égbé bɔ nǔ mitɔn ná jɛ yětɔn jí, bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ e ma ɖó asi ǎ ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, mɛ gěgé ɖě a ka ja mimɔ gbé lɛ́ɛ ɔ́, gěgé ná ɖ'é mɛ bɔ é ná nyí wǔvɛ́ nú we, hǔn a nǐ nyɔ́ afɔ ɖe. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ ɖokpó mitɔn e nyí Scorpion lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun bo ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ɔ́, planète lɛ́ɛ yě ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, bɔ nukɔn yi ná tín nú mi. Planète Mars éyɛ́ ɔ́, ɖě kpa ɖě ɖo gbe mitɔn se wɛ din ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, émí ná gɔ́ alɔ nú mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có mi ka lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ jí ɖó ɖokpó mitɔn nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó mi ní wlí bo nú miɖée, bó ma ka vɛ́ nǔ dó mɛ dín ó, bó ma ɖo nǔ jɛ do mɔ wɛ hwebǐnu ó. Hwɛ mɛ e ka nyí Sagittaire, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, asú kpó asi kpó lɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́, nǔkíko awǎjijɛ tín nú mi. Bó ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ mɛ, bónú nǔ e ba ɖe ɔ́, a nǎ ɖó nyí mimɔtɔ́. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí mi ní tunwun kpowun bo ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔɖé mi ná bló bɔ awǎjijɛ nǔkíko ná tín ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, é sín kan wɛ mi ná xo. É kún nyí xó ɖɔ nú mɛ vanvan wɛ nyí ɖagbe ɔ́ ó. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ wǎnyíyí ɔ́ ná jínjɔ́n mi tɛ́ntin, bɔ nǔkíko awǎjijɛ ná tín ɖo mi tɛ́ntin ɔ́, é nyí dandan tɔn bɔ mi ná xo kan tɔn. Mi ka xo kan tɔn ɔ́, planète e ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖiɖɔ jí ɖó émí ná dɔn wǔvɛ́ kpɛɖé wá akwɛ́ sín ali jí nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Nǔ ɖokpó ɖé mi ná bló kpɔ́n wɛ ɖɔ jí ɖó ɖě mi ná bló gbɔn, bɔ azɔ̌ mitɔn ɔ́ é ná ɖó nukɔn yiyi ɔ́, é sín kan wɛ mi ná xo. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ka ɖo Capricorne nyí wɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ yɛhwezogbannɔ ɔ́, ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó xomɛsinsin gbagba mitɔn ɔ́, é kún ná wa ɖagbe ɖěbǔ nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Tlala mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí émí ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é klɛ́n yi mɛ, bɔ a hɛn ɔ́, a nɔ kpɔ́ xá ɛ sín zǎnzǎn jɛ gbada. Mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun bo ɖɔ jí ɖó émí ɖó ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ émí ja bǐbló gbé ɔ́, é kún ná nyí nǔ kpɔcɔnu kpowun émí ná bló bó ná bló nǔ, bó ná bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ e ma tíin ǎ mɛ ɔ́, é ɖɔ jí é ma ɖó walɔ mɔ̌kɔtɔn ɖěbǔ ó. Walɔ mɔ̌kɔtɔn ma ɖi ɖɔ wɛ zɔ́n bɔ è nǎ cɔ́ mɛɖée bó ná ɖo acéjí, bó ka ná tunwun fí e è nǎ ɖe afɔ dó ɔ́, bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná bló ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé, ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ma mélanger nǔ we énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ ó. Bó ná gosín fínɛ́ bó ná wá mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ gɔ́n, mi mɛ nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ ɖě mi ná bló gbɔn bɔ fífá ná tín ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ko ɖo kan tɔn xo wɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, planète e ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖiɖɔ jí ɖó émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé énɛ́ ɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ɖě mi ná bló gbɔn bó ná ɖe akwɛ́ sín zǐnzán kpo ɔ́, é sín kan wɛ mi ná xo. Má ma égbé sín azǎn gbe ɔ́, akwɛ́zínzán ɖo te kpɔ́n mi mɛ ɖokpó ɖokpó lɛ́ɛ, bɔ mi ná zán ká bó ná ɖibla jɛ dɛ̌n ɖé mɛ. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bó hun ayixa mitɔn. Ayixa mɛtɔn hun ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ nǔ gěgé nɔ tíin, bɔ è nɔ ɖe mɛ sín mɛ, bɔ è ka lɛ́ vɔ́ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, mlɔ́ ganjí ɖo azɔ̌ mɛtɔn mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí hweví ɔ́ ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun bo ɖɔ jí ɖó é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó ɖě è nǎ bló gbɔn, bɔ planète Vénus kpó Pluton kpó ɔ́, è nǎ nɔ kpɔ́ bó ná hɛn ɖagbe wá nú mɛ ɔ́, é sín kan wɛ è nǎ xo. É wɛ zɔ́n mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán mitɔn bǐ xwíí ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ná. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔ e mi ná bɛ́ ɖó te, bɔ é ná nyí ɖagbe nú mi ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn gěgé ná nyí ɖɔ jí ɖó mi ná ɖɔ émí ná xɔ mɔ̌to, émí ná xɔ kɛkɛ́, émí ná xɔ nǔjɔnǔ, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è ɖɔ jí ɖó é kún ka wɔ gló din ó mɛ. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ nyí hweví lɛ́ɛ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun bo ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ɖě mi ná bló gbɔn, bɔ wǎnyíyí e nyí wǎnyíyí kpa ná húzú nɔ̌lɔ sín wǎnyíyí ɔ́, wǎnyíyí asú kpó asi kpó tɔn ɔ́, é sín kan wɛ mi ná xo. Planète Mercure ka ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ nukɔn yi ná tíin ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní kɔn dó mǐ jí, bó ka ná flín mi mɛ nyí Poisson lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó é jɛ jeudi 10 mars ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó wá lɛ wǔ mitɔn, wǔ e nɔ klɔ́ abi mitɔn, bó nɔ klɔ́ sunhwlɛ́vú mitɔn, bó nɔ fɔ́n ta ɖagbe mitɔn ɔ́, wǔ mɔ̌kɔtɔn mi ní wá lɛ. Numéro tɛ́ mi ná ylɔ́ bó ná mɔ mǐ? 94 46 15 75, 94 46 15 75. Lě e xoɖiɖe wá kpé dó kɔ ahɔnkɔ é wɛ zɔ́n bɔ Dame Kpojɛjí Rabita Nusasa mɛ ɔ́, ONG Vivre Mieux e nɔ jɛ hun dó dodonú mǐtɔn lɛ́ɛ jí é ɔ́, è sɔ́ nǔwiwa e nyí nǔnywɛ́námɛ ɖo gbigbɔ mɛ sín akpáxwé atɔngɔ́ ɖ'ayǐ bɔ è nǎ bló ɖo Aklúnɔzán gbe azǎn 13gɔ́ e nyí xwejísun xwe élɔ́ tɔn é ɖo Temple des Grandes Victoires, dimanche 13 mars 2022. Nǔwiwa e ɖɔ wɛ è ɖe é, lě e è nɔ dó vodún tɔxɔ́sú ɔ́ kpe gbɔn é ɔ́, è nǎ ná alɔ tɔn mi gbídígbídí. Nǔ ma tunwun ɔ́, é nyí hwɛ ɖěbǔ ǎ, amɔ̌ vlɛ̌ ɖɔ émí tunwun lo ɔ́, a ma ka tunwun ǎ ɔ́, énɛ́ wɛ nyí hwɛ ɖaxó ɔ́. Hǔn, a nǎ nyí vodún tɔxɔ́sú dó kpetɔ́ téwúngbéjú ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, hwlɛ̌n dó nǔwiwa e ɖɔ è ɖe é sín de mɛ. Kwɛ́ caki 55 é wɛ a nǎ ná. É lín bǐ ɔ́, azǎn 8gɔ́ xwejísun xwe élɔ́ tɔn, 8 mars 2022 wɛ azǎn gǔdo tɔn e è sɔ́ ɖó te nú mi nú nyǐkɔ dó wěma mɛ é. Vivɔnu ɔ́, vodún tɔxɔ́sú dó kpe sín kúnnuɖiɖe wéma ɔ́, è nǎ sɔ́ dó así nú mi. Alǒkan yětɔn lɛ́ɛ: 96 44 90 89 abǐ 94 46 15 75. Kpɛ́dónú gbɛɖótɔ́ sín nǔwiwa gɛngɛn ɖé tíin bɔ Dame Kpɔcɛjí Rabita sɔ́ ɖ'ayǐ bó ná bló, lobɔ nǔdídá gbɛ ɔ́ tɔn wǔ lɛ́ɛ sá mɛ wɛ è sɔ́ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn dó. Nǔwiwa alɔkpa étɛ́ ka wɛ? Gbɛɖótɔ́ sɔ́ acɛ dó así n'i bɔ é tɔ́ dó gbigbɔmɛzɔ́ wú bó ɖo toví tosi lɛ́ɛ hwlɛ́n gán wɛ ɖo azě kpó gbǒ kpó nǔ nylankan lɛ́ɛ yě sí dɛn é ɔ́, é ko bló xwe ɖokpó ɖokpó 10. Xwegbe xwenu 10gɔ́ énɛ́ ɔ́, yě ná ɖu ɖo Aklúnɔzán gbe azǎn 27gɔ́ ɔ́, xwejísun 2022 xwe élɔ́ zǎnzǎn gan 10 dín cɛ́jú 10, dimanche 27 mars 2022 à 10 heures 10 minutes. Kplégbasá ɖaxó e nyí Hall des Arts tɔn e ɖo Kúɔtɔ́nu. Mi ná nɔ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn sín do mɛ ɔ́, kwɛ́ kpɔ́nwun ko kpowun wɛ mi ná hɛn wá bó ka ɖó acɛ nú wěma kpéwún kpéwún ɖé. Bɔ a kpɔ́n mɛ ɔ́, a nǎ mɔ nǔnywɛ́ zinzin, ama ɖě jɛ ɖě jí 110, bɔ é ɖo glǒ kpódó taɖagbe kpó sín ali jí. Yě gbigbɔmɛzɔ́watɔ́ ɖokpó ɖokpó ná wá dó jɛkɔ nǔwiwa ama ɖě jɛ ɖě jí nǔnywɛ́ zinzin 20 go ɔ́, yě ná ná mi gbe nɛ́ gbe vɔ̌nu. Yě mɛ ɖě ɖě nyí hansinɔ hankpatɔ́, manahɛnvlɛ́tɔ́ ná dó jɛkɔ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn. Alǒkan 94 46 15 75 abǐ 96 44 90 89.